Салам алейкум, азиз тир балаяр! Мугьманар, квез хвашкалди. Къе чи шаир СтӀал Сулейманан шииратдин йикъаз талукьарнавай мярекат башламишзава. Эй, Сулейман, мецел зирек, халкьдин шаир, халкьдиз герек, къвезма къени ви шиирар, ви камаллу гуьзел чӀалар. Яратмишай жавагьирар гьам гад яд хьиз михьибур я, ви гьар са цӀар, гьар келима сад садалай хцибур я. СтӀал Сулейман совет лезги поэзиядин бине эцигай лезгийрин чӀехи шаир я. СтӀал Сулейманан гьакъикъат вичин фамилия Гасанбеков я, лезги СтӀал Сулейман. СтӀал Сулейман 18 лагьай майдиз 1869 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре, Куьринский округда, Дагъустандин вилаятда кесиб лежбер хизанда дидедиз хьана. Сулейманан 7 йис хьайила, диде кечмиш хьана, ам къуншидин папа хвена. 11 йис хьайила Сулейманан бубани кечмиш хьана. ГъвечӀизмаз етим хьайи Сулейман вичи са кьас фагь къекъвез фин мажбур хьана. Ам Бакудиз фена, Бакудин нафтӀадин мяденра, Самаркандда ракьун рекьерал ва варлубурун кӀвалера кӀвалахна. Сифте яз шаирди вичин шиир туькӀуьрна 1900 лагьай йисуз «Билбил». Акьахна са кьакьан тарсиз, бегьер гудай ичин билбил. Вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарагъиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам ян бес ава шартӀар, са михьи чуьл мягьтел хупӀ хьанида вичин билбил. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун вилериз, ви адет тиртӀа хъуьтӀуьн, билбил. Гьам нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал, Сулеймана ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамаши, билбил. Сулейманан шиирар газетрин, журналрин чинриз акъатна, шииррин ктабрин кӀватӀаларни акъатна. Ада вичин поэзия азербайжан чӀалал туькӀуьриз, шиирар туькӀуьриз башламишна. Адаз шиирдиз вичиз кхьиз-кӀелиз чидачиртӀани, вичин шиирар вири гьадан кьилевайди тир. Ада гьар сеферда вичин са шиир туькӀуьрайла, хуьруьн агьалийриз гьарайдай: за мадни са цӀийи шиир туькӀуьрнава. Мадни туькӀуьрна. Хуьруьн агьалияр вири катна атана, а Сулейман юкьва туна яб акализ акъваздай. Ибур я зи ктабар лугьуз, хуьруьн агьалийрал тӀуб туькӀуьрдай Сулеймана. Зи мецел алай шиирар вири зи халкьдин кьилевайди я. Гила гьакӀани яз тир гьакъикъат. Гила чи шаир Жарият Магомедовади ихьтин цӀарар кхьена. ЧидачиртӀан кхьин-кӀелун, дерин я ви фагьум кьатӀун, савадлувал кьилин метлеб, а шиирдин тӀвар тир мектеб. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьамихъ галаз зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, я стамир зун са фил, диде, итимриз йифен курсар, аялриз йикъуз тарсар, гьанана ваз жегьил сусар, хьанана вун гъафил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана ванни зи юлдашар, инсанрин жедай ухшар, велед хьунухь табди, диде. Хъсан кар я хьи чӀуру, жуванни са илим чириз, карандашдив вердишариз, кӀанзава заз гъи, диде. СтӀал Сулейманан суьгьбет, дуьз рахунин вири гьелбет, кесибри гана зегьмет, хьайи гьуьррият хьана хьи. СтӀал Сулеймана чирвал, лугьун ада шаирвал, хабар кьуртӀа мад зи чирвал, садаз вич къуват хьана заз. Сулеймана сифте ктаб яз хкягъай эсерар 1934 лагьай йисуз чапдай акъатна. Идалай гуьгъуьниз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай тӀваруниз лайих акуна. Лайихлу яратмишунриз килигна, шаирдиз Ленинан орден гана. Юлдашарин ракъай кагъаз, метлеб гъиле хьат хьана заз, ам урус чӀал тежез рахаз, са кӀус азият хьана заз. Гьелбет лагьай альманах, жед лагьай гаф зал агакьна, юлдашарин гьар са жаваб, гьа ван хьайила шад хьана заз, чир хьана заз арин жаваб, далбадал акъудна ктаб, юлдашарин гьар са жаваб, гьар ма аманат хьана заз. Гьар гьи касдиз чӀугваз жафа, гьа гьадаз дад гуда фуа, жуваз лазим тир везифа, чира жува жуваз лишь бес, зулун хъипил хьана икьрар, вахтунда це никӀиз гъарар, лишь бервилин пара крар, чира Сулейманаз лишь бер. Заз акуна шумуд чана, кала зурба пагьливана, чи Куьреда бензин гана, кар чӀими гьамбал гзаф я. Дуьньядин шаиррин сад лагьай съездал Сулейман делегат яз хкяйна. И съездал Максим Горькийди шаирдиз 20 асирдин Гомер лагьай тӀвар гана. Адан шииратдин кӀвалах мадни худда гьатна. Сулеймана гьар жуьре зурба шиирар кхьизвай, кӀанивиликай, хайи хуьруькай, вичин ватандикай, гьукуматдин кьиле авай инсанрикай. Абурукай сад яз шиир «Дагъустан» чи дуьньядал машгьур хьана. Гагь жеда вун кьуьзуь къужа, лап чуру рехи Дагъустан, гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда вун пехъи Дагъустан, гагь кӀватӀизна гапӀал-гапӀал, гагь лугьузна: теперь пропал. Гьар атайда, гьар атайда жез вун гьамбал, гудач ваз гьахъи Дагъустан. Гагь картар хьиз, гагьни лекьер, гагь жеда вун лап вацӀун кьер, бязибуруз вуна рекьер акъудда гьяркьуь Дагъустан. Гьар атай зи хуш Кавказ, тамашиз хъфиз я кӀваз, загьирда вун вилер акъваз, батӀинда буьркьуь Дагъустан. Гагь акьулдиз жеда наши, гагь вун, аял, жеда гъвечӀи, ябарвал жеда биши, гагь жеда чӀехи Дагъустан. Дугъридан, и юлдашрин ахьтин фикир авай дерин, гафарикай пара ширин, сиве артух дад хьана заз. Чи куьне чӀалар тӀар, чидай тир пара затӀар, юлдаш Максим Горькийдин тӀвар кьуна лап регьят хьана заз. Гила чи аялри «Билбил» мани яда. аквадачир. Ада Агъа СтӀалрин хуьре колхозда вуч кечмиш жедалди кӀвалахна. СтӀал Сулейман 21 лагьай ноябрдин 1937 лагьай йисуз Агъа СтӀалдал кечмиш хьана. СтӀал Сулейман кечмиш хьана лагьана ван атай Гамзат ЦӀадаса Махачкъаладиз атана акъатна ва ада вичин дустунин кьилихъ ихьтин гафар лагьана: СтӀал Сулейманаз. На лугьуда кьилел цавар рахана, ачух хьана инал рикӀин хирер зи, етим хьанвач тек са Агъа СтӀалар, етим хьанва Дагъустандин хуьрер зи. Эгер аскер игитдаказ кьейитӀа, адан чка кьада маса аскерди. Лагь, ашукь, чаз, вун ни эвез хъийида, вуж рахада чахъ галаз ви мецелди? АватӀани вичихъ чӀехи гьуьрметар, властдини къимет гана еке тир, дегишна чна лежбервилин хесетар, шаламар ви дегишна чна чекмейрихъ. Куьгьне заманада зайиф, фин чи уьмуьр гьайиф, эвелда чи кесиб сини, гьа юлдашар куьн хуш гелди. Жем хьанавай чи юлдашар, писателар, куьн хуш гелдин. Сад я чаз гадаяр, рушар, хушдин гьалар, куьн хуш гелдин. Душмандив вил къачур Мегьмед, гьакӀ хьунухь лазим я герек, йикъалай къуз пара зирек, куьн гьилар, куьн хуш гелди. Даима кеф-дамах чагъда, битмиш хьана чи елахда, гьакӀ хьана таза багъда, къизил гуьлар, куьн хуш гелди. Фагьумна за гьарда вичел тӀвар эцигдай хад ийида, гьа кьулухъ тагуз мажал, гьа кьилди сад ван ийида. Фагьумнамаз вичи фурма, бухари хъици кьабурма, жедач чи тама хурма, чӀуру хвар чи мал гзаф я. Сегьне. ГьикӀ Сулеймана вичин кӀвалин къавал шиирар туькӀуьрзавайтӀа. Са гатун чими юкъуз СтӀал Сулейман вичин кӀвалин къавал къатканвай. Элкъвена нуькӀверин манийрин ван, шуршур азалтна авахьзавай вацӀун ван къвезвай. КӀвалахъай килигай инсанди фикирдай, Сулейман ял ягъиз къатканва. Адан папани гьакӀ фикирнавай. Паб къавал акьахна, ада Сулейманаз эвер гана. Сулейман, хин кӀар гьазур я, нез хъша, нисинин фу недай вахт хьанва. Сулеймана гьич жавабни ганач, кьилни элкъуьрнач. Са герендилай Айна мадни фена Сулейманаз эвер гана. Я Сулейман, я Сулейман, за хин кӀар къенва, къайила не жедач. Сулейман гьич юзуни авунач. Са арадилай папа хинкӀар къавал гъана. Эгер Сулейманаз гьакӀ аквазватӀа, къавал тӀуьрай. Сулейман, на пакамлай са шейни тӀуьнва, тӀандиз килиг, за гьикьван чӀулу хинкӀар авунватӀа. Сулейманаз хъел атана, ам кӀвачел къарагъна, Айнадиз икӀ лагьана: Вучиз вуна заз кхьейзава? Вун гьамиша гьакӀ авайди я. За лугьузва, за кӀвалахдайла заз кхьеймир. Ваъ, вуна зи кӀвалахар гьамиша кьулухъ язавайди я. Мад зак садрани кхьеймир. Чан Сулейман, вуна кӀвалахизвачир кьван, вун цавуз килигиз къатканвай кьван? ГьикӀ, зун гьакӀ къатканвай, за фикирзавай, за туькӀуьрзавай, заз са шейни кӀандач. Зи кӀвалахар мад кьулухъ яймир. Багъишламир, Сулейман, мад за са гафни лугьудач. Я цӀийи шиир туькӀуьрнавай. ЧӀехи шаирдин тӀвар хайи райондал, лезги театрдал, Кьасумхуьруьн юкьван школадал, куьчейрал, паркарал эцигнава. Чи районда Сулейманаз гзаф гуьмбетар эцигнава. Гьар йисуз 18 лагьай майдиз Сулейманан шииратдин югъ къейдзава. Чи лезги халкьдин билбил СтӀал Сулейман чи рикӀера гьамиша амукьда. 20 асирдин Гомеран тӀвар къазанмишна на, Сулейман, баркалла ваз, цавун аршдиз хкажайдай чи Лезгистан. Аялар, къе чи СтӀал Сулейманан поэзиядиз талукьарнавай мярекатдал Агъа СтӀалрин хуьряй лезгийрин шаир Сажидин Саиджамалович атанва. Гьа Саиджамаловични, балаяр, чи СтӀал Сулейман хьайи хуьр аку, Агъа СтӀалар, гьа хуьряй я. Аквадай гьаларай, Агъа СтӀалрин яд хъвайила, гьанавай инсанрикай шаирар жезвай хьтинди я, аялар. Ада вичин уьмуьрда гзаф шиирар, мискӀалар, мисалар, махар кхьенва. Ша чна чаз чизвай и муч-муча лугьун. Киферни кваз рехи я, буба хьиз ам чӀехи я, пара авай яш я диде, вуж ятӀа ам, лагь кван заз. Заз чида ам вуж ятӀа, ам я чи ширин баде. Чуру сипел рехи я, яшаризни чӀехи я, акьулдизни я зурба, ни лугьуда вуж ятӀа. Заз чида гьам вуж ятӀа, гьам я чи чӀехи буба. КӀвале-хуьре азизди, хатур-гьуьрмет винизди, чидай кас гьар са кӀвалах, ни чида ам вуж ятӀа. Заз лугьу ам вуж ятӀа, ам я масан азиз бахт. Гила чи са аялди вичиз чизвай шиир лугьуда, лезги чӀал. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀарни сад я, кӀвални сад, чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад, вири чи ширин, затӀ я мециз лезги чӀал. Гила чна чи шаирдиз Сажидин Саиджамаловичаз гаф гуда. Квез салам алейк, аялар. Квез и чӀаван хийирар. Куьн хъсанзавани? Хъсан кӀелзавани? Хъсан къугъвазвани? Куьн Аллагьди хуьрай. Азиз тир аялар, гьелбетда, куь вилик экъечӀун заз гзаф бегенмиш я, зун шад я, вучиз лагьайтӀа куь чинра авай шадвилин хъвер акурла, куь вилер гузвай цӀарцӀар акурла, заз гьакьван шад хьана. За квез са чуьнебан сир лугьуда, куьне маса абур лугьумир. Элитхуьрелай тир чи диде. Зун куь хуьруьн хтул я. ГьакӀ хьайила завай лугьуз жеда хьи, зун куь хуьряй я, куьн чи хуьряй я. Аялриз инал чир хьана кӀанда, инал куьне рахай шиирар кӀелай Сулейман буба аку. Гьам гьа куь хьтин яшда аваз заз акур кас я. Амма гьайиф хьи, гьахьтин гъвечӀи яшда аваз, амма завай рахаз хьанач, акур туш, акунатӀани рахаз хьанач. Ну, гьам зи вилерикай къейдиз кӀанзава. Сулейман бубадин шиирар кӀелайла, гьабурун шииррал ашукь хьайила, закайни шаирриз рекьиз атана. ГьакӀ хьайила куьне исятда хъсан кӀелзава, исятда хъсан къугъвазвай вахт я, куьнени гелана квез и куь тербиячийри гузвай шиирар хуралай чирайтӀа, квекайни шаирар жеда. Аял чӀавуз шиирар туькӀуьрдайла, зални хъуьрел я, адет ахьтинди я, ну, жуван къене рикӀ турла, хъсан кӀелиз мумкин тавурла, тежедай кӀвалах авай туш. Квекай духтурарни жеда, квекай муаллимарни жеда, квевай маса устӀарарни жеда. Гьа са вахтунда рушарин рикӀ алайди я, кӀвалин къене михьивилердайла манияр лугьудай. Гадайрин рикӀ алайди я, шиирар лугьудай. ГьакӀ лугьуз, лугьуз квекай шаирвални жеда, хъсан са мярекатдал экъечӀна, хъсан са гаф лугьуда, школада хъсан мярекат хьайила, са шиир гуз экъечӀда, я маса шиир гуз экъечӀда, гьакӀ хьайила квез гьам муаллимрин патай, гьам диде-бубайрин патай квез еке гьуьрмет жеда. Эхь, за куь паталди са вичикди ктаб кхьена, ина квез кӀелдай шейэр хьурла. Гьелбетда, зун куь мярекатдал ичӀи хьиз къведай туш. За квез гъвечӀи яшда авай аялриз алфавитди зи дуст я лагьана ктаб гъана. Ина за гьакӀ хур катай са чар ахъайна кӀелда. Кьу гьарф. Кьу кьеб ятӀа, аял аваз, кьуьзуь бадедилай яда, кьиле фикир-хиял аваз, мани гьар са кӀвале яда. Гьар са гьарфуниз, им гьелбетда квез туш, гъвечӀи аялриз, гьар са гьарфуниз пӀу пӀини я, тарал алай, рехъ акьурла яру жедай, къацу пешер хурал алай, чун акурла цӀару жедай. Идалай кьилела чаз йисан къене 12 варз ава. Гьар са вацрал вичин тӀвар алай. Январдилай башламишна декабрдалди. Атай вахтунда тарихдиз январ, рекьиниз чна ийир ялвар, муркӀани кьуна тарарни тамар, туп-туп цавариз акъатна гумар. Им а гьарфуниз, икӀ за гьар са гьарфуниз кьилди шикилар яна и куплетар туькӀуьрна. Урусрин халкьдиз, аялриз са хъсан мах авай тир, турп акъуддайла, кьуьзуь касдал акъудиз хьанай ама. Яна чӀехи турп акъудиз тахьай вахтунда, амма куьмекдиз къари атана, къаридин яна акъудиз хьанач, хтул атанваз, яна гьадани хьанач, ахпа куьмекдиз атана кис, идани куьмекни хьанач, ахпа атана кас, яна генани акъатнач, кьиф атана, гьадан куьмекдалди турп акъудна. И турп базардиз тухвана, гана пулдихъ, гьа пулунихъ гьуьжетди вичиз парталар, къаридиз булушка, хтулдиз къилих галай багълама, кисиз кума, касиз са азукьдай чка, кӀефрез са азукьдай чка. ГьакӀ хьайила и мах за шииралди туькӀуьрнава, и шииралди туькӀуьрнава Аламатдин турп, и ктабда за квез багъиш гъанвайди кӀелиз, кӀела, квез интересно жеда. Кьасумхуьруьн пуд нумрадин аялар я хуш зумрадин, чун бахчадин аялар я, чун куь рикӀин хиялар я. Амма абур квез аманидал лугьуда. Гьелбетда, чи лезги халкьариз, чи аялриз авай тир НуькӀ хала мах. НуькӀ хала къалурнавай тир тапар хъсан яз. Квез чизвайди я? ГьикӀ лагьайтӀа, НуькӀ халади кӀвачиз цад акахьайла, къариб бадедин патав фена, чан къариб баде, зи кӀвачиз цазава, им акъуд ман лагьана, ам акъудна. Ахпа лагьана, я зи цаз ахце, я туштӀа заз пуд фу це. Эхир чаратӀай къариди гана лагьана. За акӀ авунач, ашукь уьзденаз кӀани яр аваз, гьам мехъердай пул къазанмишиз Бакудиз фидайла, и ханди нуькерри идан свас чуьнуьхдай вахтунда акуна НуькӀ халадиз, ида гьарай акъатна. Гьарай акъатайла, кӀвачиз цаз ахна. Килигна, куьмек гудай кас авачирла, къариб бадедин патав фена, чан къариб баде лагьана, бес ихьтин дуьшуьш хьанва лагьана, за гьарай акъатай цаз ахнава лагьана, зун гьам къутармишиз, гьам ахчуз аждагьандивай, хандивай физвайди я лагьайла, кӀвачер цаз акъудна, чан диди, ахьтин хъсан кӀвалахдиз вун физватӀа, ма и пуд фуни лагьана, ида рекье твазва. Ахпа и пуд фу акуна чубанри, кӀваляй фу гъидай кас тахьайла, фиринек фу галачиз тӀуьрла, мекьван руфуна мичезвайди яз, гьам цӀимилар кутаз незваз акурла, ида айиб лагьана, квез айиб тушни лагьана, цӀимилар кваз лагьана, бес и фуни. Пуд фу гайила, ида пуд гьер гана, ада пуд гьер гана, ада хандиз, гьабур алдатмишна, НуькӀ хала хкана, ахпа ишекзавай, гьарайзавай ашукьдал чеб чпиз кьисмет хьана. Им Йылмаз Яргъил я. Хабарнивай гун за квез, жагъурдалай цацунвай, кьасумдай вичини куьре, гуьлле тикӀан хъузунвай. Мани гъиз кьуьлиз, къугъванайла кӀубандиз, ягъалмиша чини куьре, цаз ахна дабандиз. Гьа иналди чна чи СтӀал Сулейманан хайи йикъаз талукьарнавай мярекат акьалтӀарзава.